Hello, good morning. Nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Zeitin nan dawh? Nan dam ṭha maw? Ah, Pathian dawtnak thawng in July ni 30 kan phan cang. Nan umnak hmun cio in nan dam maw? Zeidah nan law ti kha hika hmun in thawng kan in hal hna. Ni chiarte Liangcung Tlang YouTube channel a zomi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. A kan zohpiakmi vialte subscribe na kan tuahpiak hrian u. Share zong na kan tuahpiak u ti kha Liangcung Tlang nih hika hin sawm an duh hna. A hmasa bik ah atu zing kan chim dingmi cu Kawl ralkap nih Ṭelezin vanlawng raltuknak pariat a cawk i Mong Pakistan ah an va cawng la an va cawng timi kha kong kha le cun South Korea nih online in NUG cozah cohlan khawhnak ding caah timhlamhmi kong an chim lai. Cun New Zealand zong nih a tuahnak kong a tawi fiang khawh cun kan chim lai. New Zealand zong nih a tuah ve mi ahhin ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Zeikhom sia kan Facebook he subscribe le like he rak kan tuah piak hram ti kha nawl ta kan duh. Mah lo ahcun hi bantuk thawngpang a chimmi na thei kho lai lo. Kha kan thawngpang lei kan lut ko lai. Ah Tawmun khua ah mu Tawmun ah Tawmun ti si ti mah he mah ahcun khuami khua mi Kawl ralkap uktu mu Mah Tawngmun timi mu Kawl ralkap Kawl ram a si ko. Mu mah ka ah khan mun khua ah khan Kawl ralkap ralbawi ralbawi Aung Min U i utnak tam i a ummi Kawl ralkap ralbawi pahra cu Zei kan ti la Pakistan ram ah khan ral vanlawng cawk ding ah kha tinlamnak cong ding ah kha tinlamnak an nei ti ka thawng an theih. Mah hi vanlawng hi raltuknak vanlawng Ṭehdejin hi J-17 JF-17 a si i mah cong ding ah hin zei kan ti lai July June ni 21 ah khin kum khat chung ka timlamnak a si an nei cang i atu an kal cang an cawng cang ti ka thawng an theih. Cun mah khan mah hi minung pahra ralbawi nih Chase F-17 an va congmi hi mah hi a luan ciami Pakhat ah mah sorry mah aw mah hi mah hi an va congmi hi kum ni kum kum thong hnih le kum 16 ah khan cawk ding ah khan China ta he Pakistan ta he pariat cawk ding ah khan mingsaing mu minthuknak hnatlaknak an rak tuah cang. An rak tuah tlangmi a si tiah khan mah mah vanlawng hi pakhat ah US dollar in million 16 si. Cucaah pariat pakha cawk ding ah khan kum thong nih 16 ah khan timlamnak nei cangmi si ti kha thawng kan theih i tu hi hmai kum kum thong nih le kum 20 kum hnih tiang ah khan Pakistan ram khan mah ral tuknak vanlawng kahcawmnak kha mawngh cawmmi kha kan ti lai. 2022 June thla ni 20 le ni khat tiang. Hello. Oh, okay. Hello. Okay. Roger thiam ko ka ta ṭha lo. Cucaah a si i mah kha ni 20 le nikhat ni 20 le nikhat tiang kha hmaikum ah khan mah ka khan rak kir ṭhan te lai ti kha thawng kan theih. Alright. Cun thawngpang dang he von rel chak ding i ka duhmi cu South Korea South Korea nih khan zeidah van chuak ti a si South Korea nih khan NUG cozah pawmh khawhnak ding caah online in mingsain ah a van tuah. Mah online in mingsain ah a van tuah ah khan zei kan ti lai ani le atu ni tiang in thawng kan theihmi ah hin khoi minung ting minung ting hnih le thong hlei kua nih atu tiang hi seng an ṭhu cang. Mah ka an nih zei kan ti lai cu an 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 nih Sokoria nih khan an website ah khan online i an van tarmi ah khan mah ka ka NUG cohlan ne cohlan lo kha mah ka ka ho popo nih sign thu kho si atu tiang kan theimi ah minung ting hi le thong lei kua sign an thu cang ti kha mah ka ah khan mah sui mu nih mu mah sui mu nih a chim. Mah sui mu nih ka vun chim. Cu ve bantuk cu atu zong New Zealand zong nih khan July July ni kua in August ni kua tiang kha an website in NUG cohlannak ding ca khan atu hi a vun tuah ve. Thlakhat chungah khan mingsai a tam bikmi ah khan vun zoh i bang NUG an cohlan le cohlan lo kha August September ah khan UN Security Council ah ka ceih khan si lai i mah ka khan a phial lang te ko lai. Ulanau hna ka ka online website an tami ah ka ho popo na hman pungtin an ID ra seng cio ti kha hika hmun in sawm ka duh hna. Cucaah cheukhat hi zei kan ti lai, hi bantuk hi a zohthiam mi nan um, a zohthiam lomi nan um. Hi bantuk YouTube an in thar kan pe hrim u. U le nau hna, subscribe zong kan tuah piak hrim u. A tuah lo a tuahmi cung kan i lawm. Na tuah lo si cun na zohnak na zoh tikah va tuah ti hrim rephil cicik lai tikah a dong dah ka van chim ka duh i ka chim duhmi cu ka chim duh hnawh changmi cu atu ni vanlawng kan ah kha mah kha Kawl ralkap nih pasarih pariat kha hnatlan ah an tuah i mah kha cawk ding ah an timlam caah tu hi Pakistan ah an cong lio si ti kha thawngpang hun lan caah mah kha mah te kha vun chim ka duh mi mi si. Cun laih puai ah a donghnak ah nizan i thla ni 20 le ni riat le ni 20 ni kua kahdohnak ah khan CNF le CNF sorry CDF le Minda CDF le Kawl ralkap kahdohnak ah khan minung pazeidah an thi ti cu aa fiang rih lo i atu hi Kawl ralkap kha an sung caah hnulei an kir ti kha thawng kan theih lunglawmh awk ngaingai a si. Cucaah thla fapi cam usih ti kha vun chim ka duh i thaizing tu ah a thawngpang a difir le thei in CDF le CDF Mindat le Kawl ralkap kong kaa zuam. Zoh ti lak cung Bawipa nih thluachuah in pe.